Selamat datang kembali di channel Authority Infinity. Video kali ini saya akan melatih burung lovebird untuk bermain poli. Trik ini cukup mudah, tidak terlalu ribet. Jika burung kalian sudah menguasai trik bermain basket, 2 kali latihan saja burung kalian sudah bisa menguasai trik ini. Mari kita lakukan ke pembahasan. Yang pertama, kita latih dulu satu burung. Seperti biasa, kita harus mengenalkan dulu ke properti. Selanjutnya, kita tuntun burung untuk membawa bola ke net poli. Terus lakukan sampai burung melakukannya. Selanjutnya, posisikan bola di net, lalu biarkan burung mendorong untuk menjatuhkannya. Tahap ini bertujuan agar nanti ada perlawanan ketika musuhnya akan menjatuhkan bola di atas net. Dan jangan lupa lakukan di satu sisi untuk satu burung, agar nantinya burung tidak pindah posisi tempat. Selanjutnya kita latih burung kedua di posisi berlawanan dari burung pertama. Caranya sama, yaitu kenalkan dulu pada properti terlebih dahulu. Terus bimbing burung untuk mengarahkannya ke net. Burung kedua saya juga sama, sudah menguasai trik main basket seperti burung pertama. Untuk link cara bermain basket sudah saya simpan di deskripsi. Tapi jika burung kalian belum bisa main basket dan kalian kesulitan melatihnya, kalian bisa latih dulu pass trick agar burung kalian mudah menguasai main basket, menabung, ataupun memasukkan ring. Linknya saya sudah taruh di deskripsi. Selanjutnya sama seperti burung pertama, yaitu posisikan bola di atas net. Tujuannya sama, agar ada perlawanan. Selanjutnya, hadapkan kedua burung untuk melatih mereka di posisinya masing-masing. Nah, jika terjadi perpindahan posisi, maka harus kita pancing kembali agar mereka diam di posisinya masing-masing. Tahap ini menurut saya agak sulit untuk membiasakan mereka di posisinya masing-masing, jadi perlu kesabaran.
Sekian dari kami tentang cara melatih burung lovebird untuk bermain basket. Ambil keputusan dengan tepat, mulai bergerak untuk maju. Simpan rasa takut untuk sebuah impian yang baik agar jadi kenyataan. Dan terima kasih buat yang sudah menonton video ini.